perfectos, ¿cómo están? Hoy vamos a grabar un nuevo video de Block Fruit. Hoy vamos a seguir con la parte 2 de subiendo de maestría la fruta halcón. Ya tengo el vuelo, entonces yo creo que se nos va a hacer más fácil, porque con el vuelo puedo volar y dar clics a la vez. Y así podremos conseguir la maestría 200 y así despertar la fruta halcón. En la primera parte habíamos farmeado, aparte de la maestría de la fruta halcón. Habíamos visto que necesitábamos para despertar al halcón, que necesitamos maestría 200. Y subimos de maestría al halcón. Ya vimos todos los poderes de la fruta halcón. Entonces, ahora volemos. Ahora sí será más fácil, ¿no? ¿No? Tomen. Uy, pasó algo. ¡Ah! No. Se me acabó, no sé qué, el vuelo. Ah, esta barra, la Fitmeter. Creo que eso es la cantidad de vuelo que podemos hacer. Entonces, no malgastemos el vuelo. Aunque lo único que podemos hacer es dar clics, porque si nada más andamos volando, pues no haremos nada. Entonces, voy a seguir dándoles. Toma. Y como queda uno, para acá. ¿Y dónde está? Sé que sigue vivo. Ahí está. ¡Toma! ¡No! ¡Toma! ¡Listo! Nos faltan 42 de maestría para tener 200 de maestría. Pero bueno, también estamos consiguiendo dinero para girar frutas. También. Pues para que tengamos otra fruta. Se me antoja tener la fruta barrera, pero no sé, la verdad. Es que sería un mal gasto esto. Porque como ya me comí esto y este video se trata de que tenemos que subir la maestría, no sería. Aparte, no sé si es mejor la Creation ahora se llama. Y la águila, perdón, también. No sé cuál es mejor para farmear, porque a mí no me gusta, bueno, sí me gusta mucho hacer PvP, bueno, no mucho, pero me gusta hacer PvP, pero yo soy como más de farmeo, entonces, pues no sé cuál me gusta más, entonces, y no sé cuál es mejor para farmeo, obviamente, aunque según yo la águila, perdón, casi decía halcón, según yo es mejor para farmeo. Porque según yo, si despertabas la fruta, el Fitmeter, que es para el vuelo, sirve como creo que si lo despertas tienes como más tiempo de vuelo. Entonces, no sé la verdad, pero bueno. ¿Qué pasó? ¡Ah! Me bugué. Voy a volar. Voy a lanzar. ¿Dónde están? Ahí está. Así, cuando vuelas no te dan, entonces es mucho mejor, la verdad. Entonces vamos a seguir. Ya se me va a acabar. Ya se me acabó. Ah, no se me acabó. Un disparo más y ya se me acabó. Se quedó allá Toma. Uy, ¿dónde está el otro? ¿Por qué otra vez desapareció? Ah, es que como que se tepea hacia donde. Es que creo que se fue muy lejos y por eso se tepea donde spawnea siempre. Entonces, pues hay que acercarnos más a su spawn para que no se tepe. Toma, esto ya. Toma. Listo, ya. Subí de nivel. Subí de maestría, no sé cuánto porque no vi. Ya casi me faltan
6 niveles para... ¿Cómo se llama? Para conseguir el nivel 1125. Y así podremos ir con guerreros cuernudos. Algo así decía. Creo que sí, guerrero cuernudo decía. Pero bueno. No vamos a terminar el video hasta que lleguemos a maestría 200. Bueno, mínimo llegar a maestría 200. O tener nivel 1125. Una de esas dos. Porque aunque este video no se trata de subir de niveles y se trata de subir la maestría, aún así nos vamos a tardar mucho y no quiero la verdad que tarde mucho pues, el video. Pero bueno. No, ya se me acabó. Toma, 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 toma. Vamos. Toma. Oh, sí, les di. Vamos. Tomen. Vamos, yo me tomo uno. Me dio solo uno de maestría. La verdad, muy poco. Creo que la verdad que sí quiero comerme la Forge. Pero la verdad, no sé. Ya me está matando uno con la fruta corazón. Creo que sí me voy a comer la fruta Gradione. Creo que sí me la voy a comer. Aunque es la mejor que tengo, creo que sí me la voy a comer, Porque la verdad, en serio necesito algo. Porque, en serio, la fruta halcón, aunque creo que es mucho mejor para farmear, no sé, la verdad. La verdad, no sé. Entonces, pues vamos a subir. Vamos a terminar esta misión. Y con el dinero vamos a comprar una fruta, ¿vale? Si me sale mejor que Creation, pues me la como. Si no sale mejor que Creation, me como la Creation, ¿vale? Pero primero terminemos de matar a estos. Bueno, de terminar la misión. Aunque de eso no se trata el video. Pero para que aprecien por última vez la fruta águila. Tomen, toma. Toma. No. Quítense. Toma. Aquí. Y está el arma. Listo, ya la quité. Si se preguntan, estoy grabando en el celular de mi papá porque el mío creo que se perdió. O me lo robaron. Una de las dos cosas. Pero bueno. Entonces, yo creo que vamos a seguir. Y faltan 2 más. Entonces, toma. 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 Ah, toma. Toma. No, ah. Toma. ¡Ah! ¡No! ¡Ah! Me morí, boludo. ¡No! ¡Me morí! No importa. Ya falta muy poquito para matarlos. Entonces... Toma. Listo. Terminamos la misión. Llegamos al nivel 1120. Vámonos de acá. Vamos a subir de nivel. Así. Vale. Y vamos a comprar fruta. Que según yo sí me alcanza. Y a ver. Sí me alcanza. Por favor, una buena, por favor. ¿Qué?